suhted. Suhtetüüpe on mitu erinevat. On sõprussuhted, romantilised suhted, suhted töö- ja koolikaaslastega, suhted oma perega ja muidugi ka suhe iseendaga. Ideaalolukorras on need suhted turvalised ning parandavad mõlema osapoole heaolu kui ka turvatunnet. Kahjuks on siiski olemas ka toksilisi ehk mürgilisi suhteid, mis mõjutavad mõlemad osapooli ainult negatiivses võtmes. Nüüd näitame teile kolme lugu samast olukorrast, kus on näidatud mõlemad pooled suhtest, ebaturvaline kui ka turvaline. Kus sa tolgendasid? Mõistringis käisin, sa tead, see on iga neljapäeval. Nii hilja, endal on kodused tööd tegemata. Lase ma hingan ka korda. Mida? No lase ma puhkan korda. Oota, mis asja, niimoodi räägitakse nüüd isaga siis või? No, sa ei tõtsi käest sõimata täna, jah? No, ma ei osanud osasid lasse. Kuidas sa nii saamat oled kogu aeg aru, ma ei saa? Thanks. Vood, issan, ma kui sa välja näed? Mis sul seljas on? Ma stiil speedat. Kas niimoodi käisidki koolis või? Sa jään välja nagu kodutu. Ma humanast ostsin. Jumal, kuidas sa mõttes peast? See kunstiring ei ole sulle ka hästi mõjunud. Vaad, ma kui sa välja näed? Mis sa oma juustega teinud oled? Kas see on normaalne või? See kohutab! Ole ei. Ära nüüd ütle, et sa oled lesbiks hakkanud. Mul on nii pink. Tšau! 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 Kuidas sul kunstitunnis läks? Hästi. Maalisime loodust. Väga tore. Oh, sa oled uued riided saanud. Päris ägedad. Humanast, jah. Sa oled juuksuris ka käinud. Nii ilusad värvi on. Päriselt, sulle sobib. Väga kena need välja. Aitäh. Kusjuures mul töökaaslane lasi just kaendad juuksed maha. Enne olid sellised pikad nagu Rapunzelil ja nüüd need samamoodi päris ägedalt välja. Päriselt. Pange jah kodused riided. Söök on varsti valmis, nii et saame sööma hakata. Ma vaatasin, et sa olid mates kahe täna saanud. Ega su kuri ei ole. Ei ole kuri. Ma parandan vast ära seda. Sellest ei lapsus mitte midagi. Ma armastan sind täpselt sellisel, kus oled. Mina sind ka. Jah, armsad. Aga hakkame nüüd sööma. Sa on mega nõme, ma ei saa kuidas teha nii. Ma sain ühe selles, ma talle otsa vaatasin ja küsin, millal me seda jama õppisime? Ühe? Jah. Ma ei tea mitte kedagi, kes oleks ühe saanud. Sa ei tea mitte kedagi meie, kas see tuub. Mis sa ekka mõtlesid oma ema pärast või? No ei ole kerikus ema aigus. Mis sa üle juba üks kõrge? Me kõik sureme millalgi. Me näeme minukule. Ta või? Mis sõemis on kodas või? Sigat või? Ma mõtlesin, et ta lihtsalt kipib selle armukase kuskil ringi. Kus sõmal on jälle uus armuka või? Jah, kuule, pärit isa. Sa pead seda kõige kurad rääkima või? Ma saan, miks ma sest ei vinti aga? Sa kitud ära! Sa ei näiteks kitsusteemi näda, kui mul pude kaasas oli. Kitsu tõpsid ära. Jah, kitud terve maailma ja laiale kõik, mis võjadakse. Ja näid tähti usaldata mind. Pole tõnu väärt, ma ei usaldasin mitte kunagi. O, kuulge, mul oli parem idee. Lähme minukale see essi mängima. Ta või. Kell on juba kaks. Kuule, ära ütlesid naiseks hakkanud. Ei, ma lihtsalt siis proovida. Meeste koodeks 10, kes arv küüs on naine. Reaas, pedjadus on nakkam. Ongi noh. Mingi hashtag pride või? Mingi käisi oma lipukasega ringis mingi, oh my god! Jää, lipuga! Ma tahan neida õigusi. Õigusi, õigusi! Seda tahamegi või? Kulge vait. Võib vait olla, aga see tõsi ju. Te parissi peame hakkama sest taga käima, tead, iial ei tea, mille sa sisse torkad meil. Jah, ongi, mängi. Ja järgs kuhu on nagu... Jääd kogu sees, noh, mis siis on? Mis siis saab? Võta maha sa. Võta maha, tule! Ei võta maha! Hakka minema. Game tundu ei päris hea. Oli küll, jah. Õps, pani kaks vajat ainult kokkutiku. See oli oma ette. Tere klass oli suitsu täis. Homme vaba päev. Taaks loota. Jah. Sul on ikka hästi kõik või? Jaa, palun ema pärast veits. Ma küll teljaks saab mõtlema. Ma usun ka, jah. Ma olen sa alati toeks, eks?
Lähme minuga või? Su emps on kodus või? Ai, midagi. Oota, kas te varjate mõest midagi? Mu emal on teise meelega suve, mida ma praegu eriti rääkida ei taha. No, okei. Lähme sihukale või? Jah, kus juures isegi võime minna. Mul on CS, mul on krõpsud, kõik asjad. Tavai. Tavai? Lähme. Oota. Mida asja, kui lahedad küüned? What? Ise tegid või? Jep. Nii megatuus. Teed endale ka või? See pole väga minu teema, aga kui keegi teine teeb, siis nagu ma olen täiega selle poolt. Jaa, tänks. Ma mõtlesin midagi uut proovida. Üli lahe. Nii peabki. Ma tavai hakka minema. Kallis, tellime pitsat. Pitsat? Kallis, sa oled lolliks läinud või? Tahab paksuks minna või? Ei, mul on juba isu lihtsalt. Äkki tellin mõne maitsva salati näiteks? See ei ole üldse sama asja. Kallis, ma ütlen sulle ausalt, et sa oled ikka päris paksuks läinud. Äkki me täna koos jooksma või tee midagi muud sportlikka? Tead, ma lähen täna hoopis Arjani juurde. Arjan? See on su gay best friend, jah? Jah, ma tahan täna tema olla. Kindlad sa Arjanud see gay on või? Jaa! Äkki täpselt käeb üks jääda sul? Kust sa seda võtad? Palun lihtsalt lase mu rahus elada. Äkki tulen kaasa? Ei tule. Miks? Sa ei arvastagi täna, jah? Mul võib elus teisi sõpru ka olla. Okei. Vali, kas mina või Arjan? Tead. Voila! Kalla, nii armas. Just see, mida sa soovisid. Aitäh, aga ma ei tea, kas ma saan süüa seda. Miks ei saaks? Ütle mulle osalt. Kas ma olen liiga paksuks läinud? Kuule, mis lolli juttu sa jääd? Ükskõik kui cheesid see kõlab, siis sa oled just täiuseks sellisena nagu sa oled. Ja ega tometi üks pitsa paksuks ei tee. Okei. Vaatas mingi filmi kaas. Mis vaatame? Panen kätekat. Tavai. Oi, fuck. Mis? Ma unustasin, et ma lubasin täna Arjaniga hängida. Jaa, sa võid ju minna. Ei, ma lubasin, et ma pühendan kogu ohtu sulle. Kallis, nüüd õhtu tuleb meil ju veel ja veel. Mine, ma ei pahanda tegelikult ka. Lubad? Jaa. Aitäh sulle, sa oled maailma parim kõik. Kuule, mine nüüd ja spilli käsi teed.